Шъуипчыхьэ шӏу! Шъузеплъырэ 103 Кера Today, Кфар-Кама Рихьание Today и TV channel ары, сэ сицӏэр Айбек Нэпсэу. Иг тызхэтэ гъэтхапӏэ мазэм ипшӏыкӏуплӏырэ мафэр ары. Ар дунаимкӏэ адыгэхэмэ ягу къагъэкӏыжьы, ар адыгэбзэм имаф. Ныпчыхьэрэмкӏэ Кфар-Кама къуаджэм адыгэ хасэу зэхагъэуцуагъэм Сянэ зыфыраӏорэм зэӏукӏэ къашӏыгъ. Мыщ ныбжьыкӏэ хасэм къекӏолӏагъэх, программэ къашӏынэу тащ фэдэу адыгэбзэр къэбгъэнэжьын фай, сыд а бзэм илӏэпӏагъэр? Шъуаемэ нэкӏогъусэу шъукъытфэхъуи, теблэгъэни, тафэдэу мыхэмэ япрограммэкӏэ тибзэ къэтыухъумэжьынэу къагъэпсэ къызэдгъэшӏэт. Нэкӏо. Непэрэмкӏэ тхьауегъэпсэу шъукъызэрэкӏуагъэр. Мотивациеу тиӏэр тэгуаӏэ адыгэу тыкъэмынэжьынкӏэ е тикӏалэхэр, типшъашъэхэр къэмынэжьынкӏэ къэнэжьынхэу тыфай. ӏофэу тиӏэ купэр тилъэпкъ гъэкӏод, хабзэ зэрэкӏодырэ, тибзэ зэрэкӏодырэ псэуэ къызэригъэжьагъэр тихэку тыкъызэрифынэу къызэрикӏыгъэр ары. Непэ ежь хэхыгъэу тыкъызфэкӏуагъэр адыгабзэм имафэ хэгъэунэфыкӏыгъэу черкесмэ тэдэкӏи къыхырагъэщы. Мыщ къетэгъэблагъэ Хьаткъуаймэ якӏалэ Саусэр уипчыхьэ шӏу. Тхьэм шӏу уелъэгъу. Мыщ мары дахэу къебгъэкӏокӏыгъ ныпчыхьэ шъуи программэ. Япэ дэдэу сыкъыкӏэупчӏэнэу сыфай мы гупшысэр адыгэ бзэм имафэр къэбгъэнэфэни, зэӏукӏэ пшӏыни, улъыхъунэу тафэдэу адыгабзэр къэбыухъумэт, ар хэт гупшысэ къышъозытыгъэ? А гупшысэри мы мафэри адыгабзэм имафи тэ чӏыу къыкӏэдгъэкӏырэп, зыгуи чӏыу къыкӏэдгъэкӏырэп. Щыӏэхэмэ тарекӏо, мы мафэр хэкужъымкӏэ ягъэнафэги ягъэфедэги тэри ар тэӏугъи тегъапи, кӏо коими тэ тизакъоп бэ игъапэу дэсэри хэдгъэунэфыкӏыни тӏэкӏу тыригущыӏэ тӏуагъ. Хэтэшӏыкӏы тыфегъапэми адыгабзэм тыхырелъашъуи нэмыкӏырэхэмэ ӏофы хъун, еджэнэу хъун мы адыгабзэм тызэрэфигъапэу адрэ адрэ бзэгухэр тэ мы чӏыпӏэм тиси джуртыбзэмрэ арапыбзэмрэ къыттакӏох. Непэ кӏалэхэри медиехэмэ зышӏу япылъых, интернеты хъун, телевизионы хъун, инглизиери къахахьэ. А купым тиадыгабзэ щырегъэзые. Аныдэлъфыбзэ зыфыраӏорэр Сфат М зыфаӏуагъэ дунаим тэтым нахьыбэм джары ар зэреджэрэ, щытэ шъуӏомэ, хъулъфыгъэм къыпышӏыкӏыщтыгъэ енэу макӏэ. Хъулъфыгъэ гущыӏэ бащэ ишӏынэу ышӏыщтыгъэп. Непи ащтэу щыт, бэкӏаем культурэмэ уахахьэмэ, бзылъфыгъэр ары имахъ зыоӏутэ. Ащ къыхэкӏырэр сабыеу ныбэм илъымкӏэ къыщегъэжьагъэу янэ имахъэ ехъурэ зэхимыхэу, къэхъугъэ тэтэуи ян, инэнан, инэнэжъ джахэр ары ӏукӏэтыгъэхэ, джахэмэ ябзэ къиубытыщтыгъ зэджэм. Синыбджэгъумэ садэгущыӏэу, сэ нахьыкӏэмэ садэгущыӏэу, тэ нахьыжъ ӏэнэ гъунэм итыгъэмэ, тыкъагъэузэнкӏыжьыщтыгъи, тишъхьи къихьагъ, тишъхьи къинагъ. Ар афэдэу зыфаӏощтыгъэр сэ сыгущыӏэу зэхъум иныкъо адыгабзагъ. Адыгабзэ сӏомэ, лӏэ сӏоным иблэкӏэу лӏэ сӏонэ мэхъу. Ау къасӏорэр гу лъыптэнэу щытыгъ. Адрэ къэнагъэм иныкъо дэдэ адыгабзэ пхэджэу. Моуджэ щылъэ моуджэ хьыгъэу. Шъуфаемэ тэфэд пэӏухъон сӏоным иблэкӏэу пыхъӏон. Кӏыӏхэн, чыхӏэн. Адрэ къэнагъэр лъэ тшӏэтэ адыгабзэп зыцэги, арапыбзэ, джуртыбзэ, ахэмэ тэ тизакъоуи тилажьэп, тиӏэнэ гъунэ итхэмэ къаӏохэрэр титхьаӏумэ къыридзэхи, тижэ къыдэфагъэх. Мыр ежь ибэ-ибэу тызфэягъэр цӏыфмэ гу лъатэныр ары адыгабзэм изытет зынэсыгъэр, дэя, умдэя, уеӏэзэн фая, адыгабзэ кӏэлакӏэмэ ябгъашӏэмэ, ягъэ якӏа япэкӏэ нэмыкӏырэ бзэхэр яшӏэнэу хъун, ау яеджэны епхыгъэу а гупсэхэр тиӏэхи ары тичылэкӏэ. Пчыхьэрэм нахьэу тызлъыкӏуагъэхэр чылэм дэсым ежь махъэр едгъэӏуагъ, ау еджапӏэм янахьэу джы сабыйхэмэ яхэсхэ кӏэлэегъаджэхэр ахэмэ ядэжьы тыкъекӏо къэсынхи яӏунэу, ахэр ары япэ дэдэу бзэгурэ еджэнрэ япылъхэу кӏэлэцӏыкӏухэр зыӏукӏэхэрэр, ахэмэ гу лъадгъэтэнэу тыфэягъ адыгабзэ пытэу зэрэпӏыгъэн фае. Ащ блэкӏэу нанбаб ныбжьыкӏэхэр якӏалэхэмэ зэрагъэшӏэн фаер гу лъатэнэу мы еджапӏэмкӏэ рагъэджэтых адыгабзэ заӏорэм. Гу лъатэни нан-бабмэ къакъоуцонхэу. Тикӏэлакӏэхэр адыгабзэ ямышӏэу арэп. Дунаим тэтым нахьыбэу яшӏэ. Ягъэпсэолъэрагъоп. Аттрактивиеп зэраӏоу. Яужырэ лъэхъаным хэт кӏалэрэ пшъашъэрэ зэдэгущыӏэхэу зэхихыгъэ тэдэ ухъугъ, сыкъыпкӏэхъопсыжьыгъ, шӏу осэлъэгъу, сыдигъом тызэӏукӏэт. Афэдэ сэ сэӏугъэп сэ яужырэ лъэхъаным. Мами шали кэппагъа, аниме талайх, джахэр ары зэфатхыжьхи, джахэр ары тлъэгъухэрэри. Мыр гъэшӏэгъон дэд, ар къэтӏуатэрэр илъэпӏагъэ зыдэнэсыр тэшӏэ, ау дунаим тэди титэкъухьагъэу тыкъэмынэнэу, зым латиныбзэкӏэ етгъэджэтых еӏо, зым кириллым тыкъытэнэт еӏо, зым къэбэртай еӏо, зым шапсыгъэр еӏо. Шъо шъуихасэкӏэ нэмыкӏырэ хасэхэу дунаим тетхэмэ, гущыӏэ ядышъуиӏа, телефон шъузэтеожьа, программэхэр зэфэдэу шъогъэса, ау хэти ежь-ежьырэу мыр сэ сиӏуи зыхэкӏырэм титэкъухьагъэу тыкъэнэнэри ит. Къапӏорэ тэрэз шъыпкъ. Непэ нэмыкӏырэ хасэхэми тадэгущыӏэги тадатхэги хэтми нэмыкӏырэ бзэкӏэ дэгущыӏэнэу къекӏы. Загъорэм зэӏукӏэ тӏэкӏу нахь фашъоу щыӏэу зыхъурэм къыхекӏи мыщ тут зэрэщытым фэдэу дахьазынэп ӏутмэ, мыщ инглизиекӏэ дэгущыӏи, мыдэрэ арабиекӏэ дэгущыӏи, мыдэкӏэ дахьазы къэуцумэ адыгабзэкӏэ дэгущыӏэу. Зыгорэ сэ зыфэсшӏэжьэу ишӏуагъэ фэсэкӏыгъэу къышъосӏонэу сыфай. Тхьамафэ къэс сӏорэп, амэ мазэм зэ къэсӏорэ горэ сэгъэузэнкӏыжьы, джащ сыкъытэсэгъанэ. Зыгорэ бгъэузэнкӏыжьмэ олӏэфэ ущыӏэт, джащ тупӏу, нэмыкӏырэ горэми еӏут, о къыппихыт, уикӏалэми япӏот, уикӏалэми дахьыет. Сэ Тхьэр разэ фэхъу Джоние, сихьакӏэ лӏапӏэхэр къэоӏо иӏуагъ, ар дэи шъыпкъ къапӏорэ, сихьакӏэ лӏапӏэхэр пӏон фай иӏуагъ. Щтэлъэу зэрахьасыгъэм лӏапӏэу зыщылӏэтэрэ ар иӏуагъ, лӏапӏэр лӏапӏэ, екар, дэгъу, дэгъу дахьыягъ, Тхьэ шъуигъэпсэу сыкъызэришъуигъэблэгъагъэмкӏэ. Мыщтэу латины хъун, ау кирилли хъун, афэдэм тыпыхьэрэп. Тэ еджагъэхэмэ, гулъатагъэхэмэ яшӏэ тэӏо. Тэ тызфаер цӏыфхэр якъоуцонхэр ары, адыгабзэ къызэрэбгъэунэн фаер яшӏэнэу. Тэ ары къыхахытэ тшӏэрэп. Тэ ятӏорэ ныӏэп ухэмэ, еджагъэхэмэ. Тикой закъоп шъузегупсэтэ тичылэ закъоп, Рахьанием изакъоп. Кфар-Ками Рахьание. Ахэри, ордынэри, туркэри зэдэщтагъэу зыгорэ къикӏын фай, лъэпкъэу уегупсэн фай. Саусэр шъутэлъэӏу япэ дэдэм къиными нахьашӏэхэу тапэкӏэ арэхъужьын, шъукъызэтэмыуцу, ащ ежъугъэхъуги, хэжъугъахъуги, шъутфэлъаӏо, шъушӏэрэ купэр къэжъудэхъужьыни, бзэри къызиухъумэжьытмэ ащыщэу шъухъуни, ишӏуагъэ тилъэпкъ ежъугъэкӏынкӏэ Тхьэ шъуегъэпсэу зышӏу. Тхьэ уегъэпсэу тэ тшӏэхэрэмэ тшӏэ зэптытых, тезэщырэп, тэ мы фэдэ ӏофхэр динги къыптэлъ, уихабзэги къыптэлъ, тиисториеги къытэкӏолӏагъэм узеплъырэм зыгорэ зэрэпшӏэн фаер къэлъагъо тымыуцу тлэжьэ Тхьэм еӏомэ. نتشرف بضيفنا من الأردن مصطفى نغوتش. مساء الخير. مساء النور. يا ريت لو تحكي لنا بكلمتين كيف تطلع على الاجتماع اللي حضرتها اليوم بالنسبة ليوم اللغة الشركسي العالمي. الله يعطيكم العافية. في عندي أنا كان بلكي ملاحظتين مهمات على هذا الموضوع. الأولى كانت أنا مبسوط أنه فكرتوا بالمشكلة اللي ممكن أنها تكون في المستقبل، يمكن يكون بوقت أبكر من اللي إحنا صار معانا. هذا واحد. الشيء الثاني المزعج أنه أنا سمعت غير اللغة الشركسية شيء كتير كان مستخدم في هاي الأمسية، مع العلم أنه كل اللي حاضرين هون بالشركسية هي اللغة الأم بالنسبة لهم فعلا، مش زي ما صار معانا. هلا احنا في الأردن من حوالي 30 أو 40 سنة بطلت هي اللغة الأم، صارت اللغة اللي ممكن الواحد أنه يتعلمها بعد ما تعلم اللغات الأخرى وبعدين رجع يتعلم اللغة الشركسية. فالإشي اللي كان مزعج أنه كان في استخدام لغير اللغة الشركسية في هذه الأمسية. أيوة. فهذه نقطة مهمة، يعني بتمنى أنه في المستقبل أنها تكون مش موجودة. أما الإشي اللي كان فعلا انبسطت منه بأنه صار في بلكي صحوة بأنه إيش ممكن يصير في اللغة الشركسية إذا ما بلشنا إحنا نحضر نفسنا، واللي حكاه زهير كان إشي كثير حلو. بأنه في بعض الكلمات احنا بنفكر انه هي هيك بتنحكى، لكن احنا عم نستخدمها بشكل خاطئ. فكيف ممكن انه نصلح الاخطاء اللي صارت اخطاء شائعة في اللغة الشركسيه؟ ايوه. وكيف ممكن نرد نستخدمها في تربيه الاولاد؟ اللي بدي اقوله، احنا في عندنا مشكلة بأنه عدم التنسيق بين المؤسسات في المنطقة الواحدة. إذا رجعنا للقاعة هون، أنا بفكر أنه ما في تنسيق بين الأشخاص اللي حكوا هون مسبقا، يعني هم بيجتمعوا لأول مرة يحكوا بموضوع اللغة الشركسية في هذه الأمسية، وهم أصلا مهتمين في هذا الموضوع. نجي على السؤال تبعك الآن في عمان. هلا احنا عملنا مؤتمر اللغة الشركسية الأول قبل حوالي 2.5 سنة أو 3، لما كنت أنا عضو بالجمعية الشركسية. عملنا المؤتمر الأول، كان في توصيات، التوصيات هاي للأسف إنه ما تنفذت. ففي عنا مشكلة واحدة، إنه ما في عنا ناس اللي تعمل متابعة للتوصيات اللي يتم أخذها. بالأردن في عنا مشكلة بموضوع اللهجات. في عنا معروف الأربع لهجات اللي موجودة. كل واحد بشد لعنده انه اي لغة اللي لازم نستخدمها، عن اي لهجه لازم نستخدم في اللغة الشركسيه. هذا للاسف انه ضيع المشكلة الحقيقيه، بانه احنا مشكلتنا اللغة مش اللهجه. موضوع الحصول على كتب باللغة الشركسيه كانت صعبه، ومع هذه الصعوبات ابتدأت مدرسة الأمير حمزة بعمان اللي تأسست ببداية السبعينات. كانت مشكلتهم الأساسية في الحصول على المنهاج اللي ممكن أنهم يدرسوه، لكن الآن مؤخرا صار في عندنا مدرسين للغة الشركسية بنجيبهم من القفقاس، بيعطوا اللغة حسب ما لازم يكون وبلهجة القبرتاي. عم بيتعلموا هناك كيفية القراءة بلهجة القبرتاي، خليني أحكي بالطريقة الأكاديمية. أيوة. أخ مصطفى، إن شاء الله الليلة كانت هي فقط بداية لشيء عظيم، برنامج راح يساعد بالحرص على اللغة الشركسية، وشكرا جزيلا. شكرا لكم، وانا بتمنى انه يكون في تنسيق بيننا وبينكم. ان شاء الله. بلكي بالتسعينات احنا ابتدأنا هذا الحكي، يعني عملنا البذرة الاولى بانه جبنا فرقة نادي الجيل لهون. كنت انا يعني من اوائل الناس اللي عملوا الترتيب لهذه الزيارة، وصار بعديها زيارتين تانيات. بتأمل انه الزيارات تصير اكثر، ويكون كمان الهدف من الزيارة هو موضوع اللغة. احنا ممكن بالأردن نستفيد منكم في اللغة، وبعدين نشوف كيف ممكن نفعل المدرسة. الآن بالمدرسة عندنا عمالهم يبعثوا بالعطلة الصيفية 14 ل 20 أو 21 طفل من المدرسة، وبعضهم بيكون من خارج المدرسة، للقفقاس. بيعملوا معسكر صيفي مدة أسبوعين أو 3، الهدف منه هو اللغة الشركسية، العادات، الأمور هاي. فبتهيألي إذا بنقدر نفعل مثل هيك موضوع بين الأردن وكفر كما، يعني البيئة متقاربة جدا. ممكن أنه نستفيد أكثر كمان من موضوع القفقاس، ولأنه أقرب ممكن الناس تتشجع أكثر في إرسال أولادها لهيك معسكرات، وإن شاء الله أنه بنقدر نعمل تنسيق لهيك مواضيع في المستقبل. إن شاء الله، الله يعطيك العافية. شكرا. Мы пчыхьэм къедгъэблэгъагъэр Сэнэ Атурк, кӏэлэегъаджэу Рихьание къуаджэм щэпсэу. Уипчыхьэ шӏу. Шъуипчыхьэ шӏу. Мыщ тигу къызэриӏуагъэмкӏэ, о программэ горэ къэбгъэтӏылъыгъэу щыт Рихьанием шъуисабыйхэмэ бзэр къабгъэшӏэнэу. А программэ тафэдэу къэбгупшысынэу рэхъугъ. Сыд унэм укъэкӏожьи кӏалэ горэ къемыджэшъу плъэгъугъа, ау укъэущыжьи пшъхьэ къихьагъа? Тащтэу мыр пшъхьэ къигупшысыгъ? Япэ дэдэу тэ тиунэкӏэ сетэ الله يرحمه، أيوة، къытхигъэтӏысхьагъ адыгагъэр, Къафкъасым къытфэригущыӏэтыгъ, тхыдэжьхэр къытфиӏотыгъ. Шӏу тигъэлъэгъугъ. Бзэри, хабзэри, сыдрэри мы адыгагъэм егъэпхыгъэр. Къызэрэсӏуагъэм фэдэу ти си тхьаматэ тикӏэлэеджапӏэкӏэ къысэупчӏыгъ адыгабзэ езгъэджэнэу сыфаемэ. Щыӏагъэп езгъэджэн. ӏэджи кӏэлэегъаджэхэр зэблэхъугъэх, зыгорэми ригъэкъугъэп, ригъэкъунэуи фэягъэп, къыщэӏэн. Ари сэ къысэупчӏыгъ. Сэ гъэшӏэгъон сышӏэтыгъэп. Зы тӏэкӏу къызэрэсӏуагъэм фэдэу зы илъэс горэм седжагъ, хьарфыхэр зэзгъэшӏагъэх, ары сышӏэтыгъэр. Етӏуанэм есымыгъаджэми езгъэджэн щыӏэп. Ари зытесылъхьажьыгъ. Езгъэджэт сӏуагъ, сэ сигукӏи сыфай, ӏелэхэми язгъэшӏэнэу сыфай, езгъэджэт сӏуезы сежьагъ. А уахътэм компьютерыр истамал тышӏэу тежьэгъагъ, кӏэлэеджапӏэм зыдэтхьымэ тырилажьэу тхъугъагъ. Етӏанэ сигу къэкӏезы, ащтэу ютубым къыхагъахьэхэу зысэлъэгъум, сигу къэкӏезы ар. Дэрсмэ сыкъаджэмэ, къырезгъадзэу джи сыкъеджэу изгъахьэхэу сыублезы. ӏелэ цӏыкӏухэмэ нахь къаубытэу зысэлъэгъум, ащтэу едгъэкъугъ. Етӏуанэм къызэрэсӏуагъэу тхылъым фэдэу тытхыгъ, тиӏелэхэмэ нахь якӏоу, цӏэрэ сыдрэ тэ нахь тызэригущыӏэхэрэмэ яфэдэхэр къыхэзгъахьэхэзы. Джаущтэу цӏыкӏу-цӏыкӏоу етӏуанэм сипшъашъэ иӏелэ къызэхъум къызэрэсӏуагъэм фэдэу адыгабзэр нахь езгъэубытынэу сыфаеу, зэкӏэм джуртыбзэкӏэ емыжьэхэу орэдхэр зэхахыхэрэ расэхэр зэблэсыдзыхезы адыгабзэкӏэ ахэри къыхэзгъэхьагъ. Етӏуанэ тхыдэжъыми сыкъегупшыси, тхыдэжъри мыстыгъ. Кӏо уахътэ боу фай. Нахьыбэхэми сагупшысыгъ тыщыӏэнэу, ау джырэкӏэ ары типшъэ къикӏы горэ. Тхьэм иӏомэ, нахьыби тыщыӏэт. Етӏуанэ дизэу зэрэсэупчӏыжьынэу сызыфэягъэр о кӏэбдзэни ебгъаджэхэу уублэным ипэкӏэ зэрэгущыӏэхэу щытыгъэмрэ непэ зыдэнэсыгъэмрэ лъыкӏотагъэхэу нахь шӏурэ хъугъэу хэбэшӏыкӏа? Афэдиз дэдэу ягущыӏакӏэкӏэ лъыкӏотагъэхэу афэдизэу гъэшӏэгъонэу къыхэщэу гу лъыстэрэп. Ау ӏелэхэр тӏэкӏу тхэнхэу яшӏэ, текст горэ ялъэгъумэ еджэнхэу яшӏэ. Ары нахьэу ядгъэубытынэу япэ дэдэу тыфаер. Етӏуанэ зы уахътэкӏэ историярэ сыдрэ арапыбзэкӏэ, ау джуртыбзэкӏэ рагъэджэтыгъ. Сэ сысӏуагъэр сэ адыгабзэкӏэ езгъэджэнэу сыфай сӏуагъ. Тӏури адыгабзэр япэ дэдэу язгъэубытынзы, етӏуанэм историерэ сыдрэ адыгабзэкӏэ едгъэджэтых. Уахътэу тиӏэр маӏэ. Тхьамафэм тэдрэ зы классым дэрситӏу иӏэр. Тӏэкӏу маӏэ. Етӏуанэм япэрэ классым тыублэрэп едгъаджэу. Хэкӏотагъэу тежьэ. Ари тӏэкӏу ягъэ къэкӏо. Тышӏэщтыр тэшӏэ. Сэ сӏорэр хьарфрэ сыдрэ яубытыгъэ зыхъурэм, еджэшъунхэу, тхэшъунхэу зыхъурэм ежьхэр язакъоуи зэрагъэшӏэжьышъут. Зы умышӏэным нахьышӏу макӏэми пшӏэтэр, шӏу пшӏэрэр Тхьэм ипкӏэ къыуетыжь, арати зы шӏу тхьауегъэпсэу къотӏонэу тыфай, уипчыхьэшӏу. Тхьауегъэпсэу, ори уипчыхьэшӏу. Мыщ къедгъэблагъэрэ Нэпсэумэ якӏал Куджан уипчыхьэшӏу, Куджан. Тхьэм шӏу елъэгъу. Укъызэрачъэрэмкӏэ, Куджан, о илъэс куп хъугъи мыщ студентхэу къуаджэм дэсхэмэ яхасэм ухэлэжьахьэу щыт. Арти гущыӏэ зы купкӏэ къытфэпӏуатэмэ, ныпчыхьэм зэӏукӏэм ибэ къытэгущыӏагъ тафэдэу тисабыймэ бзэр къадгъэшӏэт, къапыдгъэкӏыт. Ау къэтщыгъупшэ хъутэп мы студентхэр ары тикӏалэхэр, тиныбжьыкӏэхэр, ахэр ары тапэкӏэ тунурэ хъунхи, сабыйхэр къахьыни, ахэр ары ясабыймэ алъыкӏотэщтхэр. Ахэмэ тафэдэу уахэлэжьахьышъунэу тикъуаджэкӏэ щыт бзэр къафэбгъэпытэнэу гупшысэ горэ уиӏа тафэдэу мыхэмэ уапылэжьахьынэу щыт. Непэ ежь бзэ анахь къызэбгъэубытэри лъэуж гупшысэ горэ пэлъэбгъэкӏотэн хъумэ интернетымрэ телевизионымрэ. Ыкӏи къызэриӏуагъэм фэдэу саум. Микки Маусхэр зашӏхэм, мультикэхэр зыфаӏорэ зэбладзыжьхэм фи цӏыкӏуи зэужэри еплъыхэурэ тхъэжьхэу, ежь еплъы уахътэ игъакӏоу тхъэжьэу еплъы амэ бзэу къыхэкӏхэрэ фай-фамыеми еубытых. Ащ фэд мары Туркымгэ ежьагъэх. Адыгэм дунаим тэтэр ибэр иӏуагъ, Урысыер адыгаерэп зисхэр иӏуагъ, дунаим итэтэкъуахьыгъэхэу исых. Ахэр нахь фэӏазэх латиныбзэм. Арти латиныбзэу нэкӏо тытхэнэу тежьэ тяӏоу, сайтхэри агъэуцугъэхэу, гущыӏалъэхэри ашӏыгъэхэу, адыгэ тхыдэжъхэри къаӏуатэхэу тхыгъэу. Непэ кӏалэмэ ашӏэхэу рэтхэнхэу яшӏэ, студентхэри латинабзэ зитхын зимышӏэрэ щыӏэп студентэу. Джар адыгэ бзэм фэдэу утхэнэу кӏо Туркымгэ ятхыба, сэм кӏахь цӏыкӏу пырагъэхьажьмэ, афэдэхэмэ ащ фэдэу къытырахэу ятхы. Igi непэ Фейсбукым фэдэу хъун, пэмыкӏ зэфэтхэжьырэ ары хъун, джа бзэр къаубытын, мыстым уритхэшъунэу щыт, непэрэ компьютерым уищыкӏагъэп, кирилли мыстхэр хэбгъэхьан ищыкӏагъэп. Нахь ашӏэхурэ хъут афэдэм зыратмэ. Етӏани джа къызэраӏуагъэм фэдэу тимедиа, интернет, мары шъори шъушӏэрэ дэгъу дэд, апакӏэм къэкӏы хъун, ютуб хъун, я мультикэхэр хъун, фильм хъун, пшӏэнэри ащ мары Йорданымкӏэ ашӏэу щыт, адыгабзэ гущыӏэу къыхэкӏхэрэ тытхъэжьэу тадэӏу къапэкӏэтых зыгорэхэр. Ахэмэ шӏу къыуагъэубытыт. Ащ факӏыбэу кӏо ащ нахь ӏоф пылъыт, амэ сэ сшъхьэкӏи мары студент зэблэдзхэр тшӏыгъагъэх, Адыгаем къикӏыхи мыщ къэкӏуагъэх, тэ тырагъэблэгъа ядэжьы. Сэ сшъхьэкӏэ дзэкӏо музеим къытфаӏуатэхэу зэхъум зы гущыӏэхэр зэ къэуцуя лъэу къэпӏуагъэ псэушъхьэ иӏомэ тэ хьайуан тэӏо тэ егъашӏи ты псэушъхьэ джаркӏом зэхэтхыгъэ ныӏэп. Етӏанэ чӏыопс, тэ тӏабиат тӏущтыгъ, я джуртыбзэкӏэ тева тӏущтыгъ. Ткӏуагъэ фэшӏ къодыекӏэ ежьхэр ягущыӏэхэ тэ тымыӏохэрэ къахэтэхы, тэ тӏохэрэ ятэтых. Етӏанэм непэ къаӏожьыгъ тэ джэзэр тӏу тхэтыгъ пхъы. Ахэри аткӏум щытэӏо, укӏон фай, укъэкӏомэ, кӏо нахь зыр-зырэу, спорадикэу хэти ежьэрэ кӏонэрэп. Зэгъэфагъэу зы куп горэм егъэуцугъэхэу я хасэр ары хъун, студентхэр ары хъун, мыхэр ары хъун, зэхагъэуцугъэхэмэ, джаущтэу зэблэдзхэр тшӏыхэу ежьхэри къетгъэблагъэу тэри теблагъэ нахь тызэхахьэмэ, бзэр нахь тыухъумэт, нахь къытщыгъупшыгъэхэри нахь ашӏэхэу тыгу къэтэгъэкӏыжьыт. Аущтэу сеплъы. Бэрэ къаӏоуи зэхэпхыт мы къуаджэм дэсхэми, нэмыкӏырэ хэгъэгу горэми укӏуагъэми, о, тибзэ къуаджэм узыблэкӏырэм щыкӏагъэ иӏэщэп е адыгэ уӏумыкӏэмэ щыкӏагъэ иӏэп. Нахь сыд ягупшысэр адрэ бзэу хымэ узхэсым ибзэ дэгъоу къэпштэни, узкӏэхьажьырэм университетым нахь ӏэшӏэхэу уеджэшъутым фэдэу. Ау сэ узэрэсэупчӏырэр, мы бзэр, адыгабзэр пшӏэныр, Университетым учӏахьи уеджэжьынэу зыхъум ори пшъхьэкӏэ уеджагъэу, уеджэныр къин къэпфигъэхъущтэу адрэ бзэм къыхэӏэжьынэу щыта, ау бзэхэр нахьыбэ пшӏэмэ къэс нахь ӏэшӏэхэу узэреджэтэ хъута, лъы епӏуалӏэрэ афэдэм? Сэ сиадыгабзэ зэратшӏэрэм япэ дэдэу силъэпкъ, сыадыг зыӏорэм сшъхьэри тэшъуту адыг яӏомэ, сиадыгабзэ япэ дэдэу сыкъэшъыпкъэу зэрэбыслъымэнэ тиадыгэ хэкум тыкъыздэкӏыжьыгъэр къэсгъэшъыпкъэнэу сыфит. Узкӏагъэна мы чылэм удэкӏымэ пӏуагъэти, Ныпчэдыжьы сэ сыкъикӏыжьыгъ Китай, Синым сыкъэкӏыжьыгъ непэ. Turkish Airlines тыкъэкӏуагъ. Ащ сыкъакӏо зэхъум сегупсагъэтым Туркым сӏуагъ ис миллион пчъагъэ адыгэ. Мыхэмэ яхэтынба сӏуагъ мыщ flight attendant иӏохэрэр яхэтын фае. Итхэмэ мыщ рэпщэрэхьу хъун ӏанэхэр къытфигъэуцухэу итхэрэмэ адыгэ горэ яхэтынба сӏоу. Сэ зыгорэ ӏутыгъэти сеупчӏэ къышъухэтха сӏуагъ адыгэхэр. Ари ыӏуагъ адыгэхэр хэт ыӏуагъ 10% ыӏуагъ адыг. Кӏо адыгэ къыубытыгъэп амэ черкес зэӏом черкесэ къышӏагъ. Етӏанэ адыг мыщ исмэ ащ горэ исба сӏуагъэти, мыщ исми тшӏэрэп ыӏуагъ амэ исых. Ащ тӏуми сӏуагъ зыгорэ плъэгъумэ къытфэнагъэсыжь гущыӏэ. Етӏанэ зыгорэ къыӏохьи мары мыр адыг ыӏуагъ. Етӏанэ ащ кӏо адыгэ сэ сянэ черкес ыӏуагъ сэ сыадыгэп ыӏуагъ. Амэ ошӏа бзэ сӏуагъэти ышӏэрэп. Иджы афэдэм узэфихьытэп сӏотэп о егъашӏэм. Афэдэм бзэ ишӏэу щытыгъэти сэри сибзэ тшӏэу нахь кӏо зэрэ адыгэм изакъоми тыритхъэжьыгъ амэ нахь тхъэгъотыгъэба узэдэгущыӏэу. Арти мы чылэм уздэкӏырэм Израиль закъоп дунае. Непэ дунаер зы чылэ цӏыкӏурэ хъужьыгъ. Тэ укӏуагъэми адыгэ уищыкӏагъ. Адыгэбзэр Иорданием кӏуагъэми адыгэхэр щыӏ, Туркым кӏуагъэми адыгэ щыӏ, Америкэм кӏуагъэми адыгэ щыӏ. Тэ тызхэсхэр тэлъэгъухи, Индием кӏуагъэхэми тэ кӏуагъэхэми, зы ӏоф горэ хафэхэмэ, ежьхэмэ Бет Хабад яӏэу яӏэхэмэ, джащ къекӏужьхи, ежьхэр ябзэ зэрэшӏэжьэу зэдеӏэжьых. Тэ тызэдеӏэжьынэу тэ тафае. Тибзэ тымышӏэмэ тэ тызэдеӏэжьыт. Ежь ис хэгъэгум избзэ ишӏэу, сэ мыщ сыбзэ сишӏэу, тэ адыгитӏу тызэӏукӏалъэу тэ тызэдэгущыӏэжьыт. Арти бзэр. Уищыкӏагъ, чылэм удэкӏын закъоп, чылэри ары, удэкӏыгъэги ары, дунаимги ары. Куджан, лъэшэу адыгэбзэри оштэу уигу ихьэу къызэриӏэтырэри сигуапэ. Тхьэм иӏомэ тапэкӏи хэбгъахъоу узыӏэпӏэшъурэм уиӏэпӏэнэу, ныбжь кӏахьи уиӏэнэу усфэлъаӏо. Тхьауегъэпсэу зышӏу. Тхьауегъэпсэу ори зышӏу. Къытфэпхьыгъэ купым фэдэ дыуахьи ехъоуи ори шӏу плъэгъурэ купым иӏэкӏэхьанэу сыпфэлъаӏо. Опсэу. Мыщ къедгъэблагъэрэ Рустам Апщэ Налщыкым щыпсэущтыгъэу, тикъуаджэм къеблэгъагъэу щыт. Малхъу дэхъужьыгъ. Рустам, о мыщ япэ дэдэу уипчыхьашъо къосӏон. Тхьэм шӏу уилъэгъу. Мыщ илъэс куп хъугъуи укъыддэпсэу, ащ дыхэтуи программэм, ансамблым къэбгъашъохэрэм ехъугъэу кӏэлэегъаджэм окӏуи бзэми тэкӏо епэгъаджэ хэпэгъахъо. Непэ мары апэрэ зэӏукӏэ бзэм екӏолӏагъэу къашӏыгъ. О унитӏукӏэ сыд къепӏуалӏэрэ мы зэӏукӏэм? Дэгъу шъыпкъэу дэхэ дэдэу рагъэкӏокӏагъ, Тхьэм уигъэпсэу, Тхьэм шъуигъэпсэу зышӏу сэӏо кӏалэхэм, хэтахэм, хэлэжьэгъахэм. Дэхэ шъыпкъэу яшӏыгъ, къэпӏонэу щытэп зыгорэкӏэ. Фепхьэлӏэнэу Тхьэм иӏомэ ащ ишӏуагъэу къикӏын, ятэ-янэхэр зыӏуагъэхэр, адыгэбзэм ишъыпкъагъэр, илъытэныгъэр, ипшӏэр чыкӏыжьыт. Мы пчыхьэм хэти къэгущыӏагъэхэмэ хэти зыгорэ къыӏуагъ, зы аджендэ горэ иӏ, зы гупшысэ горэ иӏ. Ахэмэ яхъунэу о гъогу горэ, урам горэ щыӏэу къэошӏа, сыд тфэшӏэнэр мы бзэр къэтыухъумэн фэшӏкӏэ? Бзэр къэтыухъумэн фэшӏкӏэ япэ дыдэрау дегупсысын хуейщ. Хэт щхьа бзэр? Нэущым щхьа, гъащӏэм щхьа, псэуныгъэм щхьа, гупым щхьа, бэм щхьа, хьэмэрэ сэ си закъуэ щхьа, сигъэтхъэжын щхьа? Абы теухуауэ иджы псалъэм папщӏэ топ уджэгумэ, угупсысэмэ, сыт хуэдэ бзэкӏэ узэрыгупсысэрэ? Сыт хуэдэ бзэкӏэ узэрепсалъэрэ щӏалэхэм? Сыт хуэдэ бзэкӏэ цӏыкӏухэм зыхуепӏуатэхэрэ жепӏэхэр? Псэуныгъэм теухуауэ, адыгагъэм теухуауэ нэгъуэщӏ бзэкӏэ жыпӏэфынукъым, къэпӏуэфтэп ахэр. Тӏуанэрауэ къэфэкӏэм теухуауэ, къещӏакӏэхэм теухуауэ журт къафэхэр журтыбзэкӏэ къэсӏуэшъут. Уфаемэ, ауэ адыгэ къашъохэр урысыбзэкӏэ къэпӏону пылъыщтэп ар. Итэп. Шыгъу пӏастэр, шыпс пӏастэ тэщтэу адыгэбзэкӏэ къэпӏуэт, урысыбзэкӏэ гумансомылъэ тэщтэу къэпӏуэт. Джары сӏорэ. Етӏуанэрауэ бублэн фае зэрэслъагъумкӏэ, япэ дыдэрауэ цӏыкӏынауэхэмкӏэ, сабий цӏыкӏухэмкӏэ, ныбжьэ цӏыкӏухэмкӏэ, ӏэ зыӏыгъхэмкӏэ ныбэкӏэ бублэн хуейщ, гущэ уэрэдхэр хуепӏуатэу, зиӏисхэр гу лъебгъатэу, хабзэ хэбгъэхьэу бзэм и мызакъуэу. Мыщ япэу зыкӏабдзи уадэгущыӏэу адыгабзэкӏэ хьауэ еврейбзэ къапшӏэрэп о, арарти ибэ-ибэу зэрадэгущыӏэрэр адыгабзэ. Япэрэ илъэсым укъеблагъи адыгэбзэкӏэ уадэгущыӏэу ягу къызэрэӏоу, шъуишъхьэ зэтефэу зэрэщытыгъэмрэ непэ тыкъыздынэсыгъэмрэ а къэбгъашъохэрэ кӏалэхэр яадыгабзэ лъагъэкӏотагъэ, нахьыбэ хагъэхъуагъэ, ау зытэтым тетэу Рустам еврейбзэкӏэ ягъэгущыӏэу яшӏыгъа. Олги пылымрэ бадзэмрэ сфэбгъэдэнэу щытэп ар. Сӏомэ, бадзэ цӏыкӏухэу щытагъэу сеплъыгъ. Игу гъэщӏэгъуэн гуэр зэрэхэхъуар къапӏомэ Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ, Тхьэм и гуаджэкӏэ ашту тету ракӏуэмэ, дэгъу шъыпкъэу къэнэфыжыт, адыгэбзэри къэнэжыт, кӏуэдыжыну си фӏэщ хъурэп сэ ар. Нахь шӏу, нахь дэгъу хахъуэ фэ. Ар о уишъошъур хъумэ, тэри тишъошъутыгъэ хъун, Тхьэм иӏомэ, ори ӏофэу пшӏэр ебгъэкъун. Бэдзэ цӏыкӏоу пылурэ хъугъэмэ, илъэситӏукӏэ тафэдизурэ хъун сшӏэрэп. Арарти, арарти зышӏу тхьауегъэпсэу осэӏо. Тхьэм игъэпсэу шъорикӏи. Мары къэдгъэлъэгъуагъ адыгэбзэм имафэ тафэдэу зэӏукӏэ къашӏыгъ. Упчӏэ бэ къыхэкӏыгъэри етӏанэм къагъэлъэгъуагъэх ыкӏи тафэдэу адыгэбзэр къэбыухъумэшъут. Цӏыфхэмэ къагъэлъэгъуагъ янахь мэкӏэ дэдэу ятэлъэри зэрагъэцакӏэрэр. Тхьэм иӏомэ илъэсхэри хахъомэ, адыгэбзэри нахь дэгъоу рэхъу, къашӏэрэри нахьыбэу, хэлэжьахьми яхэхъуагъэу афэдэмкӏэ тэ тафэлъаӏо. Тэ идгъэхъут тэ типрограммэхэр мощтэу зэӏукӏэхэ щыӏэхэмэ къышъодгъэлъэгъухэу, шъуфаемэ шъукъытэплъ, 43 Карат Today, Кфар-Камэ Рихьание Today TV channel ары, Фейсбукым шъуихьэми тыкъэшъулъэгъут. Сэ сицӏэр Айбек Нэпсэу, тхьашъуегъэпсэу шъукъызэрэтэплъыгъэм. Сэ си цӏэр Айбек Нэпсэу.